Nupi oibi kaya amagi thamoigi potlum oiriba amasung phatraba chanabi amabu muthatuna India gi legal history da ihan hanba oina Assamna nupa amadi nupi kaya gi jumbal punsida lone yaba mawongda khwaidagi sauba afaba khongthang amada handakta rai takhre anauba law ama oina Assam Prohibition of Polygamy Bill asi Assam gi assembly na handakta pass tawkhre mayamna hena khangnaba polygamy haibadi nupa amana nupi amadagi hena lawba isam samna nupi lonba amasung nupi na nupa lonba asibuni masida bill asina polygamy satnaramba singda ahakpa sairak piba nupi lonba thingjinba amasung amuktagi hena luhongnaba hotnaramba sing adubu dandi piba kaya amasu yauri masida ahakpa sairak piba oina makhoigi dandi sing adudi sahi taret jail da thamba सरकार की थबक तौबा नुपा ओइरगना थबक तत्पा इलेक्शन की मतंग दा अथिंग कया अमा पीबा अमदी सरकार की लैरिबा खुदोंग साबा पीरिबा स्कीम सिंग असि फंगंदबा कया अमसु याउरी मसिगी लो असिना पॉलिटिकल की ओइबा अमदी समाज की सतनालोंदा अचौबा अहोंगबा अमा पीरी तसिंगना इंडिया हाइरिबा लेबाक असिदि नुपा न पानबा लेबाक पेट्रियार्कल सोसाइटी अमा ओइरिबा लमदम असिददि पॉलीगेमी असि नुपीदना हेन्ना सोखल्ली Assam leingakna karigi asigumba law ama semlibano masina kana kanada ahongba pigidawri amasung matung tarakpada Assamna Uniform Civil Code UCC gi matangda kari hairi masi mayam asi ngasigi video sida yamna macha khaina khangminasi loinana bill haibasina karino karigi darkar oribano masigi law asina imung amada furup kayada amadi Assam gi tungi punsida kayam yamba ahongba sing pigani haibadasu khangminasi ngasigi video asi aikhoi punna loiba phawba miyeng taminaduna khangminasi haijari masigi maramdi masigi khongthang asi aikhoi Manipur hariba state asidasu yamna tangai phadraba khangdraba yadraba topic amani haina khanjai bill haibadi law oina satna dringaida satna kanglon mayam ama leiriba leibak adugi mihut singaduna amata oina yanaduna siamba warol amani masida leibak asigi president gi ayaba hek phangbaga law ongadoribani Assam gi government na hairiba bill asi semliba asigi maru oina nupi sing asibu kannabagi damakta masigi pandamni haiki Assam Prohibition on Polygamy Bill 2025 asida kari yauri haibasi munna amungtang khangminasi yengminasi bill asina palli ahanmada polygamy haibadi nupi lonba asi crime amani masi achumba wafamni maramdi ahanba luhonglaga lauraba nupi natragana nupa asigi wakhal thamoi amadi hana leiramba punsida sauraba saina ama pigedoribani masida afa phataba hana sunaba kaya ama imung manungsingda thokloi haingai leite ani subada bill asina saira kaya ama supiri masina sahi taret chupna jail da thamba amasung lupa lakh ama fine oina thiba aduga karigumbada hanana luhongkraba misakna masak lotuna lona amuka nauna luhonglamba tarabadi sahi tara amuk jail da thamba haina amasu palli amasung fine kaya amasu thiri aduga masida karigumba thawaidraba thausadraba taragadi hairiba thawong asi anirak natragana hanna amuka tawraba misak adu double punishment pigani su hairi ahum subada extra penalty oina haibadi ahenba sairak oina पंचायत अमसुंग मुनिसिपालिटी की ओइबा इलेक्शन दा वोट लेपा याहंदबा सरकार की थबक तौबा यादबा अमसुंग सरकार न पीरिबा साक्थुंग सिंग असि थिंजिनबा असिनी मरी सुबा असिदना मरु ओइना पोलीगेमी असिगी थवोंग असिबु सपोर्ट तौरंबा सौगतलंबा मियोइ सिंग अदु अहकपा सैराक पीबा ओइना सही अनि जेल दा लैबगी दंदी पीरी मसिदा विलेज शिप हाइना लैरिबा खुन खुनगी मपु सिंग काजी हाइबदी मुस्लिम सिंग ओइना अचुम अरालगी वायलoi ओइबा याय नत्रगा नुपी नत्रगना नुपा लोनगदौरिबा नुपी नत्रगना नुपा अदुगी इमुंग मनुंग ओइरिबा अरानबा कया अमबु कुपसिनबा होटनरिबा अमा हेक्ट ओइबा याय मसिदा फाइन ओइना लुपा लाख अमा फावबगी पैसा थीबा याय मंगा सुबा असिना विक्टिम ओइहौरिबा हाइबदी पोलीगेमी गी थवोंग असिना खुदोंग थीबा नंगलिबा इमुंगदा इज्जत सोखनबगी दमकता लोगी मतुंग इन्ना केस तौबा अमदी सेल की मतेंग सिंग फंगबा असिनी मथंगी तरुक सुबा असिना Assam Prohibition on Polygamy Bill asina taruk suba schedule gi makhada leiba tribal area gi mioi sing haibadi schedule tribe ST gi list leiba mioi sing adu di konsinde yamna hangningai oiba wahang amana
Kari maramgidamagta Assamgi sarkarna bill asibu saukat khongthang ama oina lauribano haiba asini. Masigi paukhum oina Assamgi Chief Minister Himanta Biswa Sarmana phongdokhibada mahakna asumna haiki madudi polygamy haibadi nupi lonbagi thawong amasung sahi sudriba nauriba angang kaya amana luhongba asina nupi oibi kayadana masigi saitheng asi hena phangi hairi. Masi ka hena muslimgi nupi singdana awaba asi phangli hairi. Sarkar asina nupi sing asibu ngakpi senbiduna hena wakhal nungaina leihenba asi pami amadi luhongbagi sahi asi hengat pasu pami haina phongdokhi. Tungdasu makhoina uniform civil code asi Assamda leihenba su pami. Makhatana Himanta Biswa Sarmagi sarkar asi semba taragadi UCC asi maru oina ihan hanba sesanda nainagani su hairi. Assamgi Chief Minister Himanta Biswa Sarmana luhongbagi matangda mahakna sahi asi asumna panki madudi luhongba yaraba misaksing adu nupina sahi 19 amadi nupana sahi 12 suba asi oigadabani. Masidasu amukka Chief Minister Himanta Biswa Sarmana nupigi luhongbagi sahi 19 asi yamna naumalli masi tungda sahi 12 da hingatningbagi apamasu lei haina phongdokhi. Maram aduna miyamgi mafamda the Assam Prohibition on Polygamy 2025 asi anauba law ama natte masidi India da natana atopa malemgi mafamda afaba mapau puba khongthang amani hainasu panki. Mahakna makha takhibada masigi law asigi warol sing asi taraba nupi pumnamaki mafamda mamon minok sing soidanamaki tamlamgani amasung aikhoigidi asigumba law ama semba yadabra haibagi wahang sing soidanamaki hanglamgani thajai. Masida nupi sing asina hena lumna lauriba asi nupi sing asi mahausana puariga sagonaduna lakpadagi ngasi phauba swathari maduna nupi singi mafamda lo asina makhoigi hak kaidau nungdasu mangba yade haiba asi saugatli amasung sahi kaya ama chatnaduna laklaba sahi sudriba angang sing luhongba amasung polygamy nupi lonbagi thawong asi aikhoina induna ngasi phauba chatnahaliba asi khangduna leibagi matam oidre haiba asi mayek singna khangalli. Masida ahakpa akanba sairaka loinana paliba sarkar adugi mangjaba yengdana amasung logi oiba tawdaba yadaba thaurang singni khanduna Assamgi sarkarna nupi sing asibu ngakpi senbiba amasung leibak asibu hena saukhatpa lambi amada lakhanduna UCC leihenba asigi tangai phadaba asi phongdokli. Adubu bill asi pass tawraba matungda Assamgi leiriba praja sing phurup sing amadi tungi rajnitigi oiba phibamda kari ahongba purakani haibagi wahangi paukhum masigi oinadi matamna soidana taklagani. Adubu masigi law asina Assamgi oinadi anauba achauba ahongba puari ama soidana maki oihoragani. Law asina satnaraba matungda kari ahongba purakpa ngambage amadi masina kayam yamna achumbagi damakta masigi khongthangda lepa ngambage haibasi matam matamgi matung inna video amuk semjarake. Mayamna isa isagi oiba comment oina law asina soidana maki tasengba achauba ahongba soidana maki purakani haiba adu thajabibra natragana thajabidabra amasung law asi afaba khongthang amani haina khanbibra haibadu isa isagi oiba motsing phongdok piramu.